Jangan ditipunya setan. Setan punya tipuan sabilang-bilang napasnya makhluk. Karena jalan menuju Allah sabilang-bilang napasnya makhluk. Demikian jua jalan tipu daya setan sabilang-bilang makhluk. Di antara tipu daya setan yaitu mendorong hati dan pikiran kita supaya memperbanyak ibadat sunat. Tujuannya apa? Supaya kesehatan kita terganggu. Supaya jelas diulangi. Di antara tipu daya setan, mendorong hati dan pikiran kita memperbanyak ibadat nang sunat supaya kesehatan kita terganggu. Contohnya, kalau orang malam, tiap malam sumbahyang terus, kada bagaguringan. Pertama, kada menurut Nabi. Nabi malam guring jua. Bah, unda jar kada sing guringan, seminggu dah malam kada sing guringan. Siang aja guring mulai subuh sampai magrib guring aja. Jadi johor lawan asarnya wallahu alam. Rahmat turun. Cari gantiannya rahmat, yaitu kanaungan. Jadi pian-pian hari ini maninggalakan rahmat, mandatangi rahmat nang ganal. Nang ganal itu ya kanaungan. Kita atapi yuk. Kampung Sekumpul nih kita atapi sebuting atap aja. Jadi pabila masuk di Sekumpul kada kahujanan. Jadi atapnya sebuting aja. Mulai di mana Sekumpul, mulai di situ sampai di situ sampai situ tuh. Itu nang ngaran Sekumpul tinggal mana andaki batas, atapi sebuting atap aja. Jadi kada lagi nang kahujanannya. Lamunnya ada nang kahujanan di luar Sekumpul tah. Jadinya kena kampungnya kampung antek. Hati-hati baibadat. Dijaga, disesuaikan dengan kesehatan. Yuridullahu bikumul yusra. Allah menyuruh kita supaya mencari nang nyaman, nang enteng. Jadi umpama pian sanggup satangah malam sumbahyang sunat, kurangi pun dari satangah malam. Ulun umpamaakan nang kaya maangkat baras. Sanggup pian maangkat sebelek, kurangi pun setengah belek aja. Supaya urat parut pian, ucus pian kada kasilahu. Ada nang ini bukan ucus nang kasilahu. Lamun saban malam kasingguringan sumbahyang terus, nang kasilahu kena saraf. Gagilaan. Lalu urang bingung, kenapa ja si anu bepander? Obah pada biasanya. Nang biasa kada kaini, hari ini bepander pina kaini. Ih, sakali dipariksa lawan dokter ahli saraf, ujar dokter, ini ngarannya penyakit sorop. Nah, ini kada gampangan kurang guring sidin ai. Panas utak. Obah penderan. Mata ahmar. Napa arti ahmar, Kak? Habang. Nah, lalu tensi naik. Lamun naik tensi napa? Panyarikan. Lalu hilang sifat qalu salama tadi. Nang hilim tadi hilang. Setan itu banyak banar tipu dayanya. Mambunguli kita. Nah. Lalu makan pulang dikurangi. Ujar guru jar. Pertama, mengurangi guring. Lalu ai kada guring saban malam. Gilaan kena. Nah, maksudnya bukan kaya itu. Jangan labih dari 8 jam. Guring jangan labih dari 8 jam. Jelas saja kah sudah? Lamun guring 10 jam, labihan. Kadanya balamak pang awak bangkak. Unda ja malam tadi sejam aja guring. Sumbahyang terus unda, bapadah pulang lawan urang, adalah pahalanya. Cuma salawar aja tangah urang banyak. Napa lamun saraf? Konslet utak. Lalu ujar guru pulang ja mangurangi makan, lalu diet. Hah? Lah? Bah, aku makan jar, anu, bubur aja sepiring halus. Semingguan sudah. Ujar nang sikung. Bah, nyawa uhu kaya itu. Kalu unda tahu kaya mana, sebulan sudah mogok makan. Pada-padanya baharat-haratan. Maka ujar tadi pada-padanya marasa kalah. Ini kenapa pada-padanya marasa menang? Nah, apa akibatnya kena? Lamun makan saraba kurang, farubba makhmasatin syarrun minad dukhami. Nang terbanyak urang nang talalu diet, mengurangi makan itu lebih jahat daripada urang nang parutnya baisi terus-terusan. Nah, itu. Coba kalu parut baisi sedikit, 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 kada masuk angin, kada mau penyakit ulu hati. Lamun parutnya kosong, angin nang masuk. Pahamlah? Lalu asam lambung naik. Lamun asam lambung naik, sampai kepada liur rasa masam. Lalu timbul padih ulu hati. Paham kah? Si asam ini turun ka ucus. Sama lawan batis pian. Dirandam, dilebor. Napa pahabisannya? Balancut. Apa mun balancak sudah, lancak aja nyambat, balancut pulang. Jadi ucus balancak, lambung balancak. Iya nang lalu padih banar ulu hati unda jar, padih banar ucus unda. Nah, iya lah. Akibat tadi makhmasah. Talalu parut dikosongakan. Jadi maksudnya mangurangi makan, yaitu hadis Nabi, jangan makan kecuali lapar. Limbahnya lapar makan, jangan kanyang, mintu aja. Istilah urang bahari, makan dua suap. Partama sasuap, pahabisan sasuap, patangahannya kada bahitung. Paham jua kada? Guru Usup tu nang lah pina sigarnya umur 70 labih. Kalu sidin manjaga banar, guring dijaga sidin. Pabila mangantuk, guring ja Guru Usup. Kada mau sidin manahani. Jadi hari ini nah, kalu ada nang mangantuk, silahkan guring. Jangan ditahani. Biar baujan guring jua. Nah, itu. Pabila lapar, lakasi ka warung, banyak aja urang bajualan. Jangan ditahani. Padih ulu hati kena. Matinya puasa Tuhan maatur, ya kalo? Maatur napa? Tasahharu fa inna fis sahuri barakatan. Makan sahur, karena di dalam makan sahur tu ada berkatnya, ujar Nabi. Malah sunat pulang maakhirkan makan sahur. Limbah tuntung makan kah minum, kada lawas imsak. Sunat nang kaitu. Supaya makanan tadi pas sampai magrib habis. Basambung pulang lawan buka. Ba unda malam tadi gin tahu nyawa sahur. Sabigi kurma ja. Kurmanya kalau jar kawan nang sabigi nah. Nasinya tiga piring. Wallah nah kada jar mambawa-bawa ngaran Tuhan. Ngaran Tuhan dibawa-bawa. Nah, napa pahabisannya? Umanya, umanya sakit banar parutku nah. Lalu cariakan nasi, aku nak buka aja. Napa mun sorong jua luput. Talalu banar. Marasa pulang di hati, unda nang wali. Samartapuraan nang wali unda, buktinya makan unda sabigi ja kurma, nang lain makan dua piring barataan, waluh barataan, unda ja nang wali. Ada pulang timbul parasaan nang kaitu. Hati-hatilah, hati-hati. Matinya banyak-banyak mamohon lawan Allah, karena nang kita harap adalah Allah. Nang kadua, kita menyerahakan diri kepada Allah, karena nang basifat qiyamuhu binafsih adalah Allah. Itu gunanya jadi mangaji sifat 20. Kasan kabukaan. Partama disuruh makan sahur, nang kadua makan sahurnya diakhirakan. Supaya ini ucus jangan sampai kosong. Cuma jangan gancang makan, piring kena pecah. Aturan makan pulang, lihat Nabi Muhammad. Ujar Nabi, dikunyah-kunyah dulu makanan sampai halus, hanyar ditaguk. Ham, Nabi. Ini kada makan taguk bulat. Tunjuk sebukuan ditaguk bulat. Ramania tiga buku taguk bulat. Kurma 10 biji taguk bulat. Kacang saraup. Minta. Ada kisah 17 Agustus perlombaan makanan. Urang Arab basangu kurma 10 biji. Langsung 10 masuk di muntung. Tak. Ganal suka muntungnya. Sakali nang kaluar biginya, tus, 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 tus. Nomor wahad, ujar bubuhannya nang basasengot. Imbah itu urang Cina pulang. Maraup kacang saraup, kacang Cina nang bakulit nitu, pak, masuk di muntung. Sakali kaluar kulitnya. Hanya, hanya, hanya. Artinya unda nang pamanangnya. Urang Banjar, kada tahu urang Banjar Martapura kah, Hulu Sungai kah, pokoknya urang Banjar. Kacang kada bisi, kurma kada bisi. Sapeda ada bisi, rantai sapeda dipaculnya, dimakannya. Napa nang kaluar? Gigi. Dikembali kepada makanan tadi, hancur-hancur. Sakit parut. Nah, jadi lambung pian taganggu, iya panyakit maag. Nah, limbah itu ucus pian, iya nang lalu tipas, ngarannya panyakit tipas. Nah, lambungnya bisa balobak-lobak, bisa babungkas, ucus bisa bungkas akibat makanan kada hancur. Nah, jadi musti hancur. Jaka handak mamakan kacang, Gigi sudah habis, ditumbuk kacangnya atau dipirik, kacang jua ngarannya, cuma ada naatnya, kacang yang dipirik. Coba lihat Guru Usup. Sidin melihat ni kacang nang lain aja, jar Guru Usup, ku bakalah-kalah aja. Sabab kacang wahini kada nyaman lagi lawan aku. Kada mun kacangnya kada nyaman, giginya habis. Iya nang jadi itu nah, duduk kuat sidin, baca Quran kuat, bajalan kuat. Kalu sidin manjaga makanan, parut jangan kosong, guring taatur. Arwah Guru Muhdar, apabila subuh tuntung sumbahyang, musti makan nasi nang panas, walaupun iwaknya jar sidin intalu basanga aja. Jangan sampai bakisukan itu kosong parut. Arwah Guru Tuha Haji Abdul Qadir manasihati, jangan kada makan nasi panas bakisukan, walaupun tiga kapal. Jangan dianggap kapal kelotok. Nasi di kapal-kapal tu nah. Arwah nini ulun, bakisukan jar sidin nasi panas-panas di kapal-kapal, lalu dipirikakan pulang bawang basihung, buat di dalam nasi tadi, taguk. Samunyaan itu supaya manjaga jangan sampai panyakit ulu ati nang timbul ka ujus. Kalu ulu ati sakit pian, inya bisa luka. Lamunnya luka, darah kaluar di burit, bahera darah. Pahabisannya dipariksa lawan dokter, darah jar kurang HB, kurang HB-nya. Sakali dipariksa, ditambah darah habis, ditambah darah habis. Napa lamun ada nang bocor? Bocor pintangan ucus, bocor pintangan lambung tadi. Akibat, nah, makanan nang masam-masam katuju labih, nang padas katuju labih, nang masin katuju labih, nang manis katuju labih, nang lemak-lemak katuju labih, nang karas-karas katuju jua pulang mamakan. Nang karas-karas batu, besi. Mintulah tadinya pang nang lambat hancur lah. Nang lambat hancur jangan dimakan. Ingatakanlah. Apalagi kananakan nang halus-halus nitu nah. Jagaakan hamba Allah, umat Rasulullah. Jagaakan. Jangan sampai kananakan itu mati balum tuha, mati lagi kanak-kanak. Nang panting dijagakan makanannya, jangan sampai ucusnya rusak, jangan sampai lambung rusak. Makanan nang halus-halus nang dibari lawan kananakan. Jangan diparakakan nang padas-padas, nang masam-masam, nang manis-manis jangan talalu. Lawan kananakan tuh, nang lemak-lemak jangan talalu. Apalagi makanan nang ada pengawetnya. Minuman nang ada pengawet-pengawet. Jangan diparakakan lawan anak pian. Anak pian hamba Allah, umat Rasulullah, urang Islam, kada badosa. Jangan sampai dibunuh lagi halus dengan sabab makanan-makanan, minuman-minuman nang ulun sebutakan di atas tadi. Panggaringan kena anak kita. Kitanya mintu jua. Jangan membunuh diri dengan makanan nang cagar mamudaratakan. Matinya sudah dibacaakan, makan olehmu jangan banyak. Arti jangan banyak nitu, ya kapadasnya, masamnya, manisnya, masinnya, lemaknya, jangan talalu. Asal ada rasa-rasa supaya jangan kahilangan selera. Sudah dipadakan min, min, min. Thayyibat maknanya halal, sesuai dengan selera dan sesuai dengan kesehatan. Sudah dipadahakan. Napa nang kada cucuk lawan kesehatan, jangan diminum, jangan dimakan, baik kita maupun bini maupun anak. Ju masaknya, barasnya, baras napa nang tuha ta, nang simpanan ta, napa ngarannya? Baras musang. Mamasaknya pulang karau. Pulang. Iih. Imbah itu pulang sayur-sayurnya nang mantah. Nah, ya ka kol mantah. Nah, napa? Kol mantah. Karas. Sampai lobak-lobak nang dikartak dimakan jua. Paku-paku jambatan dimakan. Ada kalu sayur ngarannya paku. Pian, maskinya pian umur 60, kawa baibadat manambah sumbahyang, karena gara-gara kada manurut Nabi, makanan kada hancur ditaguk, kebanyakan masin, manis, padas, masam, lemak, umur pian dikurangi menjadi 30, mati. Rugi hidup. Kawa aja umur ditambah, kanapa jadi dikurangi? Gara-gara kada manurut sabuting perintah Nabi, makan dikunyah dulu, hanyar taguk. Dimapa handak nang sumbahyang malam, lamun nang awak garing? Nah, iya tadi hati-hatilah. Jadi jangan sampai kita tadi ditipu setan. Baibadat ditambah disuruh-suruhnya banyak, akibatnya kita garing. Garing utak, garing saraf, akibat kurang guring. Akibat kurang makan, habis garing jua. Panyakit maag, panyakit ucus. Nah, itu. Akibat kita tadi kababanyakan pulang makan nang masam-masam. Padahal jangan banyak, ujar Quran, min, jangan banyak. Kabanyakan nang masam, pas panyakit maag jua kena. Kabanyakan nang padas, pas kena pian baera darah. Kabanyakan nang masin, pas kena pian panyarikan darah tinggi. Mintuha aja dipadahakan Tambunau, panyarikan. Guru aja nang malajari bapuluh-puluh tahun, ya pian padahakan bungul. Kanapa? Amun sorang panyarikan. Gara-gara kabanyakan makan uyah. Walaupun lamun banyak makan uyah, di dalam kubur kada hancur. Kaya wadi. Tatawa terus. Kabanyakan pulang mamakan pian, nah, misalnya nang manis-manis. Katuju banar nang manis-manis tu lah. Nah, napa pahabisannya kena? Nah, mata pian baluman lagi masa bakaca, sudah batasmak. Kanapa? Kancing manis. Kancing manis itu pertama nang diserangnya adalah visus, artinya ketarangan panjanak. Mata dihantamnya pertama urang kancing manis. Limbah itu sambungannya kancing manis itu kena. Lalu pian guring malam kada tapi kawa, rancak ka jamban bakamih. Tumat-tumat ka jamban, tumat-tumat bakamih, kancing manis. Limbah itu kena pian, lalu kena opname di rumah sakit. Di mana andaknya? Cuci darah saminggu dua kali. Ginjal kada bafungsi lagi. Tu bahayanya ta lamun katuju nang manis-manis. Limbah itu pang, Naik ke jantung sudah gulanya. Munnya ke jantung nitu, pada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un aja lagi. Itu tapian ta urang katuju pamanis ta. Nah, nang lamak-lamak pang. Nah, lihati pian musim pangujan. Minyak lamak nitu di botol baku. Nang kaya itu jua nang lemak-lemak nitu lamun kita katuju, nasi samin lamak. Limbah itu pulang gangan waluh. Nah, ya kan? Itu pulang gangan apa lagi? Anu umbut, katupat kandangan, macam-macam. Napa nitu ngarannya, nang? Anu, apa ngarannya nang lamak tu, napa ngarannya? Santan, santan, santan. Wadai, wadai nang basantan-santan. Nang babalondo, babalondo. Sate pulang kena, sate parut, ucus. Nang lemak-lemak itu tadi, itu berikit kena pian di pambuluh-pambuluh darah. Lemak tadi berikit di pembuluh darah, lalu awak pian sakit saikungan awak, rasa lamuk awak unda jar. Mbah dipariksa darah, sakalinya kolesterol tinggi. Napa akibat kolesterol tinggi? Nah, pertama, kada tapi kawa handak bajalan tu barabah. Katuju baranai awak uyuh. Urang kolesterol tinggi tu awak uyuh. Nah, limbahnya badiri kena, nah, buang gail. Ujar bahasa Ulu Sungai, baulai. Ujar kita bahasa Martapura, mauk. Nah, itu tah kolesterol tah. Pahabisannya napa? Stroke alias sakalor. Itu tah. Urang katuju nang lemak-lemak nitu. Dijaga diri kita, bini kita, anak kita. Qu anfusakum wa ahlikum naron. Ini makanan nih. Mun sekali-sekali pang guru jar. Dua kali ngarannya. Sekali-sekali. Coba lihat guru Usup, lihat guru tuha, lihat guru Muhdar. Umur tuha-tuha, guru Seman tuha. Kalu urang manjaga, makanan dijaga sesuai perintah Nabi, perintah Quran. Apalagi urang nang manjadi guru, sudah tuhuk menuntut ilmu sampai maamalakan, tinggal lagi nang katiga. Karena ilmu tu pertama dituntut, nang kadua diamalkan, nang katiga dilajarakan. Makamnya makam malajarakan, artinya menuntut sudah, baamal sudah, lalu malajarakan. Nang parlu banar sehat. Bujur kah kada kah? Lamunnya garing, napa ada artinya? Dipadakan hidup, ya kaya mati. Padakan mati, ya makan aja. Mangurangi makan, mangurangi guring, jangan sampai ditipu setan. Talalu mangurangi banar makan, jangan, kena panyakitnya ucus dan lambung. Lamun guru menyuruh ja kurangi bagaul, lalu kada bakawal sama sekali. Sampai bini menangis ingui-ingui. Oh, lamun bisi burung talah. Ada aja nang lain mainguakan. Ini kisahnya, nah, kisah handak kada bagaul lagi. Sampai bini ditinggalakan. Bah, unda jar nang di kampung ni nang wali, buktinya unda kada baparak bini lagi. Wali antu, ujar Nabi, unda gin kawin jua. Nah, jadi walau tuha talah, artinya barang, anu, mamalar lepaknya barang. Artinya digamati jua tah, dalas batangkir guru Usup. Itu pang. Tatawaannya bubuhannya. Kan ada hak, kalau mata guring ada haknya. Ya kalo? Hah? Burung ada haknya. Sapat ada haknya. Ya bini dari sapat. Ini munyi harat nuntut ilmu tasawuf. Bini kada diganang lagi, maka hak seorang bini kada digawil-gawil. Jadi jar nang bini, aku dipadahakan bujang tia baluang. Padahakan baluang tia, tia kada napa-napa. Jadi tadilah tulung gamati aja dalas batangkir. Mbah Nabi Zakaria teh berapa umur, bini berapa umur, olehannya anak. Nya digamati. Itu kisah bagaul tadi salah. Nah, aku jar kada handak bagaul lagi. Dalam rumah aja. Kada handak lagi keluar-luar rumah, dalam rumah aja aku. Ke masjid kada lagi Jumahat. Tapi di rumah, bini, anak, mintuha, dikalubuti aja. Cucuk banar ini lamun jadi pangikut hantu. Mun handak kada bagaul lalu ka dalam gunung sorongonan. Ranai. Itu mengurangi gaul. Banyak banar pian tipu daya setan ni, banyak banar. Matinya kita kada kawa bapikir sorongonan, sapintar-pintar kita kada kawa bapikir sorongonan. Kalau kada Allah nang manuntun. Oleh sebab itu minta hidayah lawan Tuhan, minta tuntun lawan Tuhan. Jangan sampai dibunguli hantu. Ujar guru, jar pulang, mangurangi pander. Lalu ai kada bapander lalu-lalu. Ujar mintuha, "Assalamualaikum." Bo, diam aja. Ujar mintuha pulang, "Assalamualaikum." Bo, diam aja. Sekali lagi jar mintuha, "Assalamualaikum." Bo, diam aja. Urang mangurangi pander. Kada tahu nang manjawab salam hukumnya wajib. Jadi saraba-rabanya salah, saraba-rabanya itu nah. Itu pander ulun tapanjang pang sedikit nih. Nah, kemudian, walladzina yaquluna rabbana srif anna adzaba jahannam inna adzabaha kana gharama. Coba pian hitungi tadi. Pertama, hidupnya tadi urangnya perlahan. Nomor dua, tawadu. Nomor tiga, basifat hilim. Nomor ampat, lawan Tuhan baibadah. Kalau basifat hilim, bagus kada lawan manusia? Bagus. Kalau basifat tawadu, bagus kada lawan manusia? Bagus. Nah, kalau basifat perlahan, bagus kada? Bagus. Coba lamun urang mengebot, lalu urang sarik, kada bagus ngarannya. Coba lamun sorang merasa labih pada urang, lalu mehinyik lawan urang, kada katuju urang, kan kada bagus. Nang tadi urangnya saraba bagus lawan manusia. Pertama, perlahan. Kadua, merasa kalah. Nang katiga pulang, hilim. Lawan Tuhan pulang bagus, yaitu malam sumbahyang. Dalam keadaan bagus lawan makhluk, bagus lawan Khalik, ujar di dalam tafsir, fahum ma'a husnil muamalah ma'al khaliq wal khalqi khaifuna min adzabih wajiluna min haibatih, walidzalika qalu rabbana srif anna adzaba jahannam inna adzabaha kana gharama. Ai fahum la ya'tamiduna 'alal amalis shalih bal ya'tamidun 'ala Allah azza wa jalla. Di dalam keadaan amal nang saling bagusan, mereka itu tetap takutan dari siksa Allah. Karena Allah kada memandang amal. Biar bagus amalnya, mun Tuhan handak menyiksa, kena ai jua. Napa maksudnya? Mereka tidak memandang amal soleh yang dipandang Allah. Mereka takut kepada Allah. Mereka tetap, artinya, berpegang kepada Allah. Kada terpengaruh dengan amal. Nah, ini berat banar pian ini nih. Nang kebanyakannya limbahnya melihat amalnya bagus, bah, udah selamat sudah. Nah, bapegang kepada amal, melihat amal. Amal ini harus ada, tapi jangan dilihati. Nang dilihati itu Allah. Apabila melihat amal soleh, pasti ujub dan ria dan takabur, pasti. Kada kawa dilepasakan. Tapi apabila melihat kebesaran Allah, hancur berataan. Jadi mereka itu kada melihat amal nang soleh tadi, hanya melihat kebesaran Allah. Nah, ini tanda urang nang bujur-bujur mengaku hamba Allah dan bujur-bujur senantiasa dapat rahmat Allah, senantiasa dapat kemuliaan dari Allah, senantiasa dapat khususiat dari Allah. Inna adzabaha kana gharama. Karena bahwasanya adabnya jahannam adalah ia gharaman, ay laziman daiman. Kekal abadi. Selain daripada mereka itu berpegang kepada Allah, kada memandang amal soleh. Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Mereka-mereka yang apabila menafkahkan harta mereka, tidaklah mereka itu melimpati batas kemampuan. Dan tiadalah mereka itu kurang daripada kemampuan, tetapi adalah sedang. Nah, ini ingatakanlah. Apabila kita basodakoh atawa bahadiah, jangan talalu banyak dan jangan talalu sadikit. Ingatakanlah, oh, dangarakan barataan lalakian, babinian sudah ulun padahakan jelas banar hari Ahad tadi. Apabila handak bahadiah, jangan dipaksaakan. Apabila kita sadikit, jangan manuruti urang nang banyak. Apabila kita banyak, jangan manuruti urang nang sadikit. Urang tah banyak harta, basadakah jangan manuruti seperti urang nang sadikit bisi. Urang nang sadikit bisi, jangan manuruti sadakah urang nang banyak bisi. Hokon tautang-utang, hokon tajual rumah, hokon tajual pahumaan, hokon basarakan laki bini. Nah, inya ada guru Usup ai, urang handak maambil ijazah musafahah, mandangar bunyinya hadiahnya sakian, lalu sorong bisi duit sadikit haja. Jadi bajual rumah, lalu badauran lawan anak buah. Itu ngarannya mamaksaakan diri. Kada bulih, lamun sorong kada kawa, jangan. Seadanya aja. Nah, ada pulang saikung, ujar nang laki, kita tulak haji aja, amas tu jangan dijual, baik ku jual aja amas ini gasan musafahah. Akhirnya apa? Basarakan. Lalu napa nang rami di masyarakat? Guru Ijai manyababakan urang basarakan gara-gara musafahah. Guru Ijai manyuruh urang bakalahi badua baranak gara-gara musafahah, urang bajual rumah, urang bajual pahumaan. Padahal kasian, bukan nang kaya itu, kada. Ini nah aturannya, jangan dipaksaakan. Sakamampu, sakamampu, sakamampu. Nang sugih jangan sadikit, nang susah jangan handak manuruti urang sugih, sampai nang bapaksa-paksa kaitu, apalagi sampai nang bautang-utang. Jelas kah sudah disampaikan ta? Ini supaya keresahan-keresahan nang ada di masyarakat, sebab ulun menyampaiakan hadis musafahah nang sampai ila yaumil qiyamah. Hadis musafahah kada kawa di-stop, sebab di situ ila yaumil qiyamah disuruh bersambung, disuruh terus-terusan disuruh. Tinggal lagi masalahnya, jangan sampai masyarakat resah gara-gara nang tadi dipaksakan. Lamun ulunnya pian sambati macam-macam, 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 ulun bawa guring haja. Rane, menyetepak ulun bahkan obat tidur, guring ulun. Pian nang macam-macam di luaran ini, di tanahan ini, pander itu ini, itu ini, itu ini, itu ini. Nah, itu maka am kasihan. Kasihan, kasihan, kasihan. Ulun kadada maandak harga. Ulun kada mangiau urang musafahah. Kalu pang ulun mangirim undangan, datangi unda supaya musafahah, kadada. Ulun kadada baucap, pabila nyawa basalaman lawan unda, unda manjamin surga, kadada ulun baucap kaitu. Kadada. Ini supaya jelas lawan lalakian babinian sudah tadi. Apabila mereka manafakahkan harta ka anak buah atawa ka urang lain, kahada limpat banyaknya dan kahada pulang. Lam yusrifu, lam yujawizul hadda, wa lam yaqturu, wa lam yudayyiqu. Wa kana infak tadi baina dzalikal israf wal iqtar qawaman wasatan. Jadi kita masalahnya kalau handak bahadiah basadakah, manggiring kamampuan. Apabilanya banyak duit dibari Tuhan, urangnya bos, nah, sesuaikan dengan kasugihan. Pabilanya urang susah, sesuai dengan kasusahannya, mintu ta. Jelas saja kalau sudah. Nah, itu. Walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar. Dan mereka yang tidak menyembah serta Allah Tuhan nang lain. Jadi kada mau menyekutukan Allah. Wala yaqtulunan nafsal lati harramallah, dan kada membunuh akan diri yang diharamkan Allah, ai qatlaha, membunuhnya, illa bil haq kal qisas, kacawali seperti kisos. Wala yaznun, fi'il mudhari, kada mengakali perbuatan zina. Walaupun pernah berzina, tapi inya bertaubat. Wa man yaf'al dzalik, barang siapa memperbuat dosa-dosa nang di atas tadi, pertama, yad'un ma'allah ilahan akhar. Dua, yaqtulunan nafsa. Tiga, yaznun. Jadi, wa man yaf'al dzalika ay wahidan min tsalasah yalqa atsaman ay uqubatan. Niscaya akan mendapat siksa. Walladzina la yashhaduna zur, ay la yashhaduna al-kadzib. Mereka yang kada mau menjadi saksi palsu. Ada lagi tafsir lain, alladzina la yahduruna majalisal batil. Mereka kada mau menghadiri majelis-majelis nang batal. Majelis-majelis nang jahat, majelis-majelis nang maksiat, kadada pernah duduk di situ. Misalnya, kada pernah masuk bioskop, kada pernah masuk diskotik, dan lain-lain. Kada mau. Kalau ada majelis nang jahat, inya kada mau duduk di situ, kada mau singgah di situ. Nang kaya mapa kita? Nang kaya mapa kita? Wa idza marru bil laghwi marru kirama. Ditambah lagi, apabila mereka itu melewati bil laghwi minal kalamil qabih wa ghairih, dengan nang sia-sia, baik perkataan nang jahat atawa perbuatan. Ini kisahnya urangnya nih bejalan. Sakali di tangah jalan tadapat ada urang bapanderan nang kada baik, atawa di tangah jalan ada urang bagawi gawian nang kada baik. Nang kaya mapa nang ngaran urang solih tadi, urang nang hamba Allah dapat rahmat tadi? Marru kirama. Mereka di waktu melewati tadi, kiraman mukrimina anfusahum, yakni mu'ridina anhu. Mereka itu menjaga kemuliaan diri, yaitu mereka itu berpaling daripada tempat itu. Ujar kita kada singgah, lewat banar aja, kada mau singgah. Wayah ada karamaian, karamaian di tangah olon-olon, macam-macam karamaian tadi, ada itu, ada ini maksiatnya. Kadang-kadang cucu kita aja kita bawa ke sana. Kadang-kadang bini dibawa, kadang-kadang samotoran datang ke tempat maksiat umpat menyaksikan. Entah salah, salah. Mestinya di tangah jalan aja apabila lewat, kita langsung aja kada mau singgah. Mestinya kaya itu. Kalau tempat nang kada baik, jangan singgah kita ke situ. Walladzina idza dzukkiru bi ayati rabbihim, ay idza wu'izu bil Qur'an, lam yakhirru, lam yasqutu 'alaiha li ajliha summan ay kas-summi wa umyanan kal umyani. Mereka yang apabila dibari nasihat dengan ayat-ayat Quran, mereka tiada tersungkur karenanya seperti urang nang tuli dan buta. Kalu tuli kada mandangar, kalu buta kada malihat. Lalu urang tuli, urang buta tajarungkup. Nah, itu. Mandangar lah inya? Kada. Malihat lah? Tapi kalu dilihat, tajarungkup nitu pinanya bagus sujud. Sujud tu bagus pinanya. Padahal urangnya karena tabarusuk, karena kada malihat lawan kada mandangar. Ada urang nang soleh nini, pabila mandangar Quran, mereka itu kharru sami'ina nadhirina muntafi'in. Mereka itu menundukkan kepala sambil mandangarakan dengan prihatin, sambil maambil manfaat nasihat Quran tadi. Seperti yang kita baca hari ini kan Quran, Pak. Jadi mandangarakan bujur apa nang dibaca hari ini dan selalu mamakai. Pertama, tadi saraba perlahan. Dua, tawadu. Tiga, kada pamarah. Empat, sumbahyang malam. Lima, bapegang lawan Allah, kada mamandang amal saleh. Enam, basadakah sasuai dengan kamampuan. Tujuh, ikhlas. Delapan, kada manyakiti urang seperti membunuh. Sembilan, kada berbuat zina. 10, kadada hadir di majelis nang maksiat. 11, apabila di tangah jalan malewati urang bapander nang kada baik atawa urang berbuat nang kada baik, inya kada singgah. 12, apabila Quran dibacakan, maka inya itu memperhatikan dan maamalkan. 13. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Mereka selalu meminta kepada Allah, "Ya Tuhanku, bagilah aku ini bini babarapa ikung." من أزواجنا, babarapa ikung. Bujurkah guru, Ustaz, azwaj tu jamak taksir? Jadi minta bini banyak. وذرياتنا, minta zuriat banyak jua. Tapi walau bininya banyak, zuriatnya banyak, قرة أعين. أي بأن نراهم مطيعين لك. Nang ulun baca tu semunyaan tafsir Jalalain. Yaitu kami melihat bini, kami menyaksikan anak taat lawan pian. Kita lamun melihat bini paibadat, anak paibadat, himung. Itu maksud قرة أعين. Lamun bini paibadat, anak paibadat, nang kaya apa kitanya? واجعلنا للمتقين إماما. Ulun pulang, ya Allah, tanpa berkata-kata, dengan perbuatan ulun, urang sudah mencontoh. Maksudnya, واجعلنا للمتقين إماما، أي في الخير بالحال لا بالمقال. Jadikanlah ulun ikutan urang di dalam kebaikan dengan hal, bukan ikutan di perkataan. Jadi ulun tanpa berkata, inggan ulun babuat, sudah banyak nang maumpati. Itu maksudnya tadi. Karena حال رجل واحد خير من مقال ألف رجل. Hal seorang laki-laki lebih baik dari 1000 perkataan laki-laki. Jadi nang penting lisanul hal. Nah, jaka guru Bangil salah, sidin kada tapi penjalan, kada tapi penjalan sidin. Nah, itu lisanul halnya itu. Lisanul hal. Sedangkan guru nang alim wali gin kada tapi wani keluar pada rumah wahini, sebab banyak maksiat di mata, ujar masyarakat. Apalagi kita. Nah, mintu. Paham kah? Mintu. Jadi menjadi contoh dengan hal. Lamun muntungnya aja, mari kita rancak-rancak di rumah, jangan sampai keluar. Tapi sorongnya siang malam di tanah. واجعلنا للمتقين إماما في الخير بالحال لا بالمقال. Kemudian, والحذر كل الحذر من الكلام الفاحش، فإن الكلام الفاحش لا ينقص إلا من قاله لا من قيل فيه، ولو كان فيه. كذلك الكلام الطيب لا يشرف إلا قائله. Ujar sidin, lihati ulun nah. Waspadalah. Waspadalah daripada kata-kata yang jahat. كالغيبة, seperti mengupat orang. فإن الكلام الفاحش, karena kata-kata nang jahat, لا ينقص إلا من قاله, tidak menghinakan ia kecuali orang yang mengatakan yang jahat itu. Setiap kata-kata nang jahat menghinakan kepada yang mengatakan itu. لا من قيل فيه, bukan orang nang dikupat. Jadi kalau ulun mangupat pian, maka ulun nang dihinaakan Tuhan. Pian nang dikupat, dimuliaakan Tuhan. Misal. ولو كان, ولو كان si fahish itu tadi, فيه, في من قيل. Walaupun kata-kata nang jahat itu tadi memang ada di diri urang nang kita kupas. Misalnya kita menyambati urang, "Bah, sidin nitu," jar. Misalnya apik, memang apik jua. Memang apik, memang bujur. Nah, tatap aja kita walaupun bujur kata-kata kita itu, maka kata-kata itu mahinaakan diri kita jua, dunia sampai ke akhirat. Bukan mahinakan urang nang, kan biasanya maksud urang nang manguya kajahatan urang tah, supaya masyarakat jangan lagi menghormati urang nitu. Masyarakat katahui apa nyawa bahwa si anu nitu engken ini, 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 ini. Maksudnya supaya urang jangan menghormati lawan nitu. Padahal kata-kata nang pengumuman ini mahinaakan diri sorang. Ada urang nitu tetap aja dimuliakan Tuhan. Kan bukan ngarannya rugi banar talah. Hah? Jangan lagi nyawa memuliakan urang nitu, sekalinya bebangat manusia nang memuliakan. Inya maka bertambah hina. Walau kana wa kadzalikal kalamut thayyibu la yusyarrifu illa qailahu. Seperti demikian, kadzalik ay kal kalamil fahish. Napa tadi? Yaitu al-kalamut thayyibu. Kalau kata-kata nang bagus seperti memuji. Kalau kita memuji urang, bah, urang nitu nyawa pamurah banar, urang nitu nyawa kada penyarikan. Lamun kita mengatakan nang baik, la yusyarrifu illa qailahu, ini wajah sabahnya. Tidak memuliakanlah ia kata-kata nang baik kecuali urang nang maucapakannya. Jadi apabila kita sayang lawan diri, ucapakanlah ucapan nang baik supaya